sefyllfa ffyrdd yn Penrhyn? Wel, dwi'n meddwl bod sefyllfa ffordd drwy Penrhyn yn ddrwg iawn ar un o bryd. Mae'r sgwâr yn ddrwg iawn, dydi? Mae'n brysur iawn yma wan. A fydd i lot gwaith ar ôl i traffig dechrau ddifynnu o'r bont brifat newydd yn bydd. Hefyd, dwi'n meddwl bod yna broblem wrth ymwyl surgery ac aristeidraeth. Achos eto fydd y ceir dod i fyny o'r bont y fanno. A mae eisiau man croesi fanno, achos mae plant yn croesi i'r ysgol y fanno, dydi? A ta ddim byd i helpu nhw groesi, ond ddynas efo lollipop, de. Felly, mae rhaid i ni gael lle croesi iawn i bobl yn fanno, dwi'n meddwl, o'r rwla. Hefyd, mae bobl yn dod o ochr arall y ffordd o'r fflatia, heb y bobl hun, eisiau mynd i cemist, dyn nhw wedi croesi chwaith. So, da ni eisiau lle croesi iawn y fanno. A hefyd, da ni eisiau gwneud beth am y sgwâr yma lle yn Penrhyn, lle. Be ydych chi'n trio wneud i wella'r sefyllfa? Wel, yn dilyn, dwi wedi sgwennu at, mae yna weinidog y Gaerdydd sy'n gyfrifol am ffyrdd Cymru i gyd, lle. Dwi wedi sgwennu ti hi ynglyn â sgwâr, a yr unig ateb gwestiynol gen hi fanno oedd gael ei weld sut fydd pethau ar ôl i bont agor. Ond hefyd yn diwedd y ddamwain gath Hayden wrth ymyl aristeidraeth. Dwi wedi sgwennu eto i ddeud bod y ffordd drwy Penrhyn yn beryg bywyd ar hyn o bryd. A dwi wedi cael ymatab heddiw ddeu gwir yn deud bod nhw'n wedi edrych ar y sefyllfa a maen nhw'n dreid Penrhyn ar flaen y ciw am bres i wneud rhywfaint o bethau i wella y sefyllfa. Felly, da ni wedi cael newyddion reit da heddiw yma. Ond maen nhw ddim yn gallu gwneud hynny tan mae bont brifat di agor. Felly, mi gymaith o chydig o fisoedd. A maen nhw'n mynd i edrych ar y sefyllfa. A hefyd, maen nhw'n rhoi pres i fewn i wneud beth bynnag sydd angen i wella yr sefyllfa fanno, lly. Ys yn digwydd na crash mawr? Wel, dyna sy'n poeni pawb, de. Mae'n cyn gymaint o draffig. Oedden nhw'n dweud efo port i stal, bod port yn le brysur yn dweud. A wedyn mae'n dweud bypass newydd o'n i stopio yr holl traffig mynd drwy port. Ond mae'r un traffig yn dal drwy Penrhyn, neu faint yn union. Felly os fydda yna ddamwain yn Penrhyn yma, mae'n ddrwg iawn achos y traffig mae'n gallu symud o gwbl a fydd hi'n job cael bobl i'r ysbyty a dwi'n gwybod efo Heider oedd o gael hofrennydd yn dafo yn doedd. Felly mae'r sefyllfa dwi'n meddwl yn ddrwg yma hyn o bryd. Be ydych chi'n meddwl sefyllfa yn Penrhyn? Efo traffig, ie? Ie. Ie, dwi'n meddwl bod hi'n gwaethygu yn dydi. Mae yna fwy o traffig o hyd a pobl ddim yn cymeryd gofal o lle maen nhw'n mynd. Pawb eisiau brysio. Dwi'n mae'n mynd yn waith ac yn beryclach dydi. Be ydych chi eisiau i wella efo'r traffig? Wel, bydd y sgwâr yn beryg bywyd unwaith bydd bont brifat wedi agor. Wedyn, sa'n licio gweld rhywbeth yn cael ei wneud am yn wan. Yn hytrach na wytiad i bont brifat agor. Wan di'r amser i gynllunio flaen llaw, ynddo? Mae well cael gwneud rhywbeth cyn iddo o ddigwydd nac ar ôl rhywun arall cael ei hitio. Da ni'n eisiau gweld neb arall yn cael ei brifio o neu y waith yma nag oes. A da be ddeith ddigwydd sa'n ddi'n cael ei sortio allan yn ddiad. Be ydych chi'n meddwl sy'n yn digwydd sy'n rhywbeth mawr di digwydd na? Wel, yr ofn y tips yna berson arall, plentyn neu moedolyn neu rhywun mewn oed yn cael ei hitio. A da ni'n gwybod, da ni'n lwcus tro dwytha na anafiadau ysgafn ddigwyddodd. Ond dwi'n cofio flynyddoedd yn ôl, gath modryb i fi lladd yn croesi wrth y Griffin o fanna. Yn mynd adra ar ôl cael ei ffensiwn. Wedyn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod neb ar un teulu arall yn cael Covid fel yna. Be ydych chi'n meddwl fo'r sefyllfa'n traffig Penrhyn? Wel, dwi'n meddwl bod y sefyllfa ynglyn â'r traffig yn Penrhyn Deudraeth, Thomas, yn byr ddifrifol, achos mae hon yn ffordd, mae'n gefnffordd brysur iawn o'r de i'r gogledd, a chydig iawn o lefydd croesi diogel sydd ar y ffordd. Felly, fel mae hi ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod hi'n sefyllfa beryglus iawn. Beth ydych chi'n hoffi wneud i gwella'r sefyllfa? Wel, mae yna lawer o bethau ar y gweill. Da ni lwcus iawn o'n cynghorydd lleol, cynghorydd Gareth Thomas. Mae o wedi gwneud llawer iawn o waith.
i drio cael pobl i gydweithio i weld pa mor ddifrifol di'r sefyllfa ac i symud ymlaen i asesu'r sefyllfa go iawn mwyn cael croesfan ddiogel. Dyna di'r nod yn y pen draw. Ond di hynny'n mynd i ddigwydd dros nos, felly mae yna lawer o gama bach fe rhaid i'r hyn i ddigwydd i sicrhau bod bawb yn ddiogel. Da ni yn yr ysgol er enghraifft yn siarad efo'r plant pa mor bwysig ydy bod yna rhywun yn croesi hefo chi, bod chi chwilio am le diogel i groesi, y math yna bethau, nes fydd yna rhywbeth go iawn mewn lle i sicrhau bod y croesi'n ddiogel. Be ydych chi'n meddwl sy'n digwydd os oes yna damwain fawr yn digwydd? Wel, swn i'n licio meddwl beth sy'n digwydd. Da ni wedi cael damwain yn barod. Mae yna un plentyn wedi brifo wrth groesi a diolch byth. Mi oedd o'n iawn, mi ddoth ato hun, ddoth o'r ysbyty yn y bora, ond oedd o'n gallu dod adra yn y prynhawn, felly da ni'n ofnadwy o falch o hynny. Ond pwy a wyr, mae damweiniau'n gallu digwydd yn rwla dydy, a da ni'n trio lleihau y risg o ddamwain yda ni. A da ni'n gobeithio bod y camau da ni'n gymryd yn gwneud hynny. Ond mae rhaid i bawb bydd fod yn ofalus a mae rhaid i Llywodraeth Cymru gobeithio mae Edwina Hart wedi anfon llythyr i'r cynghorydd Gareth Thomas yn deud bod hi'n barod i drafod y sefyllfa a gobeithio gawn ni gefnogaeth Llywodraeth Cymru mwyn gwneud penrhyndeudraeth yn dre ddiogel i bawb, nid yn unig i'r plant, i bawb sydd yn byw yma ac yn defnyddio'r ffordd. Diolch.